Audio Jungle. Cardon, Nilimonjerong Pipit, Pinibirta, Arju Ponitha. MP Horen Singh Bey, Lam Kaningji Kichok Chia Puthak, Duar Bagri Constituency, APHLC Atumpen, MP Horen Singh Bey Apan, Lamwai, Kipipon. Lakhaingkar Trok, Duar Bagri Constituency, APHLC Atumpen, MP Horen Singh Bey, Kedamarni, Amring Constituency along Jasimet, APHLC Atumapan, Mate, Jai Katharapan, Kalili Kalanglang, Nong Nukijo, Laki, MP Horen Singh Besi, Kithekhe, Kilu, Kaching Kinonaya Banglopusi, Duar Baguri, APHLC Atumpen, Perangke Athingno, Ningjepon. Lapen MP Horen Singh Beke, Thangnata, Kithekavelo. KCCM Dr. Tuliram Ronghang Api Dun Kriyan Wetlo Lapente MP Horen Singh Beaphan Adaprang Towara Long Chitong Loklote La Sowarnike Arnike Lang Nonayani Loputa MP Horen Singh Beaphan Jongdam Lapen Jai Katharapan Lucifer Soitan Pu Kipuke Kipu Abangsi Lucifer Lo Soitan Lopusi Duar Bagori APHLC Maipu Mondor Singh Tipen MP Horen Singh Beaphan Jongdam Tangte MP Horen Singh Beaphan Duar Bagori APHLC Atumpen Kopi Pialam Thesi Kipuma Ang Tonpen Arjupanik Sinang Kajiranga Pen Rasaningti Report Karbiang News Kado Pini Netumdak 26 Nong Duar Bagori APHLC Hoi Pen Nanglitum Pirangke Bitung Panang Hang Lo Nang Chopalo Pen Nanglitum Pantachoro Lo Pini Nanglitum Aporoteng Pen Nelitum Nangkepa Ateng Penang Pale Pose Kasi nilitum pini ladak 26 Nong Duar Bagori APHLC Hoi Pen Kopi posi nilitum press meet ke hang ma polote nilitum lahai alam nilitum aprang penta pubom lo ba nilitum lahai amei long titami press meet long sami nilitum paklang pon bom lo titami se bang ke lahai alam ma bang citerak tami me pen lahai ke baseless useless lahai alam alang li nilitum directly se jongda ji nilitum IMP Horen Singh Bey alang li amreng along lam kininje dam lake alang li inut MP agoda dur pen lam kininje dam kalibon posen nilitum ke jong non delo APHLC Hoi Pen kopi poloma pulote alang li banke jai kathar pan sorsar se ba dhorom alam pale dam de lipute alang li ke meeting along BJP meeting long lam the si sitame alang li ang ho ching pudun tek the kasi non kidam tang alang li amreng along rat pen kiching wai chi thandam la solong alang li kidun hodak mei along lam ki thandun masi nut MP lam ki than po odlang ma hodak alang li jai kathar pan ta sorsar lo la pen ke dhorom alam ta alang li than lo la selang li tumpulo BJP ke dhorom alam pale damde dhorom alam wan ve pusita me alang li hin lo ye du Karbiang long along la pen NC Hilong MP alang li district hini ba district thom lo West Karbiang long pen district thom MP lo sita me alang li lam kining ye oda dura bang ke hijim dun thude nilitum Duar Bagori APHLC Hoi Pen sita me kopi polo potelang li ke non het jong ta jai kathar panta Jesus Christ pen sipatin lo la pen ke alang li Lucifer posipulo Lucifer pote inuda soitan lo soitan pote kumalo no na bang ke alang li mek thang ma si sining leng thok sita imhang chiro poton ta thak sino na bang ke la bang ke Lucifer ahok pe Lucifer ke kumalo pote Horen Singh Bey lo nilitum ki jong don je bang ke la se alang li lo ki ap ine ki dan dene ki tek thene amu ke wang wene MP lo kopi polo potenon mukro long alam tetame alang li hodak am kini ye dam nang ye bang ke ladak amreng along kali parliament session long telang li lam ni ye dunangi alang li laningkan pho mek jang dun lot joy ne alang li non Kamatapur na 26 Januari long bang ke Kamatapur pan ke hemprek alam ke chingwai do pupu alang li chiterak re mante alang li pulo alang li ke mantu neta tim Karbiang long mate BJP Karbiang long BJP tungke Karbiang long hemprek farman bang ke hang farman bang ke mantu ne penta afit kengkam sitan kirui dalang pula solam ning jever
yang te alang li non chiterak rima la haya hoya du alam kining jedam alang li wak dam de kar biang long le do perlang pokon do perlang pokon jedam ke la ke nile tum ke alang li pan ke boycott la pen la son MP bank ke momo ta nile tum bank ke duar bogori epi pen kalang li pan ke social media long le thek lok se tamin tum ke hijim det la pen ke alang li pan yong se ke thek long lo pute la ke ko pai kalang no lo posin ne tum chima thada la ke jatra ke no lo nile tum chima thada man ke media long le thek lok se tame ban alang li men le karjurong pose tame na hok le hempen ke bar se tame horen sing be amen karjulo ba alang li pan media long le ke thek long tame la ke jatra ke no lo posin ne tum chima thada lan se nili tum jongdam lo la se non ke wang jilang an se tame alang li ke kar biang long pan kirai hek JMP kalilo la se alang li son son pan bang ke kichini ne ke wo pha kan wel jon tu januar tu man wer jibon kichini ne ke alang li son ke thek the kichini ne bang ke la se nili tum bang ke la non amreng along kini ye dam son son bang ke nili tum ning duk pik la pen alang li nili tum a president jai kathar pan Lucifer puki pu bang ke Lucifer ke hok pet bang ke komalo pote horen sing be hin lo la se alang li hin lo la tim kar biang long ki man dun de ne ki thek dun de ne ki chini dun de ne lam kini ye dun amu ke bang ve ne bang ke alang li lo parliament long alang li lam kini ye dun si no isi bang rat par prong po sita me alang li ning je dun thek thek la se alang li bang ke la tulirama phit bonun krian velo ki thek do la penang par thek dun de la pen la meeting along aling jai kathar phan ki sorsar dun la pen arling hian pachi bhong ye la dhrom hian pachi bhong ye alang li tum la horen sing be si men ke carpet lo non bang ke nili tum ke thek dong long ate bang ke la dhrom mang bong ke pachi bhong ye lam bang ke horen sing be hin lo kining je ver along ten meeting long sitame alang li la jai kathar phan sorsar se ba epizasi phan sorsar se pote alang li bang ke a mek ta jang thek the chu ta chu thek the kedam tang ar koi ni phai ke thomani BSF atum kirika korokasai ki claim pon boma hot lin pharo ke thomuni ta chu kelong pon bangso achu silong pensi ke wan lapen west khasi hill jamador border along si bangso achu kelong pon lapen la bangso achu ke pale jike ha bangladesh lapen along ka prekadim pon thusi west silampon lapen muni ta chu binong si kapa chobaya chu kapin chongpon lapen pachini pon thua tengki lapu henlo Bangladesh pensi China lapen Taiwan bangso chu pali ponpo lapen aprang prangta pele bomlo lapen la bangso muni ta chu BSF army atum Eastern West Khasi Hill Meghalaya longsi hodai ponlo puta pachini ponthu News Text Report Karbing Long News Dipu District Committee CPIML Liberation Hinben Electoral College Padoponsi Bangkathom Abang Phuatumaphan Kangwaipon Arkoi Niphai Sirke Pani Karbianglo Autonomous Council EM Barim Robi Kumar Phangchoatum Chipatir Piponsi Dipu District Committee Ben Electoral College Padoponsi Bangkathom Atumaphan Ingbai Ponlo Labangso Election Officer Abangke Sumit Timu Pensi Pangdak Ponlo Aphitu Lahayasai Pachun Ponerapi Bihar Pata Arong Sopialong Non Kivang Jia Chiklo Thang Niphai Krip Hor Nipen Thang Niphai Inquiry An 11 Party Congress Kepadopon Chialong Kachitong Dun Chia Phan Setami Jinki Jikhan Padopon Lapet Aphitu Kachitong Dun Abang Kubang Piatum Setami Labangso Bihar Pata Arong Sopialong He Duamai Kepadopon Chialong Kachitong Dun Chia Phan Jisik Chidang Pon Popusi CPIML Liberation Dipu District Committee Ben Electoral College Along Chiparaipo News Report Arun Intikathar Karbing Long News Lakhahini Holokhua Radatum Thurpak Ben Towaraputhak Kachisong Kepadopon Arkoi Niphai Sirkep Lakhain Korapri Diopani constituency Keparlo Lakhahini Holokhua Rongarat Lapen School Sumaratum Pen Chingrumsi Sodak Pen Towaraputhak Kachisong Kepadopon Kachisong Ponangko Gatheke Borpathar T State Hempu Modhu Sotadia Maroaria Bang Lakhahini Holokhua Rong Kachelenga Towar Nangpek Pontek Thelo Pupen Lakhahini Holokhua Kachelenga Towar Longamat Saarong Wansi Saarong K JCB Pen Towar Ke Pahot Ponasai Claim Pondo Labang Soarong Along School Humthomdo
LP school ME school lapen high school duputa rongara tatumpen nang chathandun lason si school kidam kebang osomara tum sitami barikha polote langbung langplet inghan kidong ponlok lok si school kidunang lasi laso towara joini sungpik pusi sodak pen chuningri pon pedo laso birtar julong si bokajan civil STO pen sitami adimaklong an pali dunsi rongara tatumpen kimisen chiaphan chingki chithan pon News Desk Report Karbiang News कि abang kutumpa kardom pajilo nasi pini 24 nong Deoponi constituency angkang National Highway Gulaghat to Dimapur Road labang so pen chehoy lokpen 2 nong holokwa 1 nong holokwa keda matwar sudu labang so atwar ke non pen kali penangan aninkan arji dingpi atwar labang so rong arus labe terang arong sotrosin terang arong labang so rong do kalau sotrosin terang arong alang litumarong don fotor mi do labang so arong arlo kapre ka do lapen school do ME school do LP school do high school do lase labang so school kedam kebang atwar mokha masab so at national highway kache hoy log atwar 500 meter by dozi national highway pen lasi dagarara tum lapen student tum kisung alam thegala puson hanlo je arbi are ke janga hut barikha por hulo bote kedam kebang sumpi lapen isi bagan do labang ke borpotha tea garden labang so tea garden amali ka tuma bangke labang so atwar bangke jehlat longli usi ninje lo lapen batai sitame alang litung ke kham ke asal do lapen sarong lasong ke thang tawe labang so atwar phan ni tu ke dam tang hutame amalik pan ta than lo ta than pen same alang li ke kroi kre lapen isi atwar do la alang factory andar do ta hapu pen la dam pusame rara tuma phan amalik ba theklong lok polo tangte alang lipan theklong lo pe suntuk dangji lapen kapre gari kedami panta alang li tum padam long le permission enangji lason ako lapu pen kedam ji pastame rara to akisum national highway pen ke ponji hospital ponji polo tangte lapuna kate bok mangke gari motor 108 sadame padam to une lapen non rong asorto me thang si towar chepan lo lapen towar ta prang pena ki dutang pulo amase ningkan thom pli pen sapalo non pul sirame paklo lo lada ta thang ala mawe lapen nili pasame pu betal na pale lo amase bang egre tha pusani stame bang lo nang lo ahok lo sa rong so mokha wang si ki ji phan alang letung bodi lo lapen JCB sirame penangan ki hut pon la son theklong asi JCB ki huta towar pen alam te bangke 5 foot 6 foot ke paharno pulo tangte la so towara long mo gari motor ason ba cycle ba son ba ta pakai power plant mo la ke klolo putte la dang bang akisung ke thetampo la son si alang li one man decision NPC West Karbiang long border along Rongkhelan Wanpung lapen samatana rong along KACCEM Dr. Tuliram rong hangpen interaction program ke pamanpon KAC mate Team Karbiang long pen chepatir piponsi West Karbiang long adoya hoyalong paching thor ponjia pharman KACCEM Dr. Tuliram rong hanga hin pen amreng constituency a hoy mate West Karbiang long lapen Meghalaya hoyalong kidu arong arada tumpen chingki kachithan lapen kaching thoramo pathak Wanpung samatan lapen Rongkhelan pathua klamalong mai kangnipon lapen bangso mayalong KACCEM Dr. Tuliram rong hangpen lamthi chichak tikangki muningangbok mukropen Wanpung arong school building lapen larong thomalong PMAYJ hemso sitame awipin lang lasi idon pen ting plang kep lapen tangka suri phopho hem kachikim jiaphan KAC pen prabjin pen pi pajer ponpo lapen ke memorandum nangki pi pajeran sitame pachun ponpo an chotakali towar sita black topping towar pi claim pi ponpo lapen bordara long ki doara tumke kelong liason an claim pi ponpo lapen Meghalaya tum ahoy nangki pet long le de jiaphan hector kepalong le agriculture tum aphan pek ponpo lapen Wanpung samatan lapen Rongkhelan arong arada tum aphan idon pen rong suri sisi theso lapen
parok jang phong aklim pi pon chi pusi lamchak chichak tekang lo lapen kheroni pen jirikin deng ka cheleng PWD atowar apharman IRDA scheme pen 75 crores sanction at sea claim pon chi aphan chisik pon puta ningji pon bangso mailong KACCM Dr. Tuliram Ronghang man pengalihia man pen chitong du bangso long MP Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dor Singh Ronghang EM Rina Terang Pi EM Amor Singh Tiso EM MSS Lapen ke ongdung ke thegi dingatum chitong dun pen RD Chipi dun renti News Text Report Karbiang Long News Bidya Singh lek khela pen la nang itum council pen dak school salam yi pula sunga puthak school la ke dak school dak ke dutanga school gang setiap po building pin ada rasi pin dak araratun pinpur nang pidon la pinpur lo meta ni thane glo la pinpur nang pi ana homu ge isi pen kan siang bong kapitang yi phansi itum kar melo to mas council ke sik sidang pon sala Bidya Singh lek thia kumlin kuna do sala dak Bidya Singh lek thia kunlim ma ke hola dak alang tum sigi poling lo dak le tiar ida dak setiar po kala dola lo alang kumahem sosi la sila alang tima hem sora po bejar le ban tiar po MLA Okhil Gogoi aphan Guwahati High Court pen NIA hearing ke padopon thuji aphan NIA chargesit ke pale Sipsagar MLA Okhil Gogoi kidamtang pinangananingkan pen UAPA akes ke do apothak non puthot MLA Okhil Gogoi aphan National Investigation Agency mate thi hek pen NIA atum karju ke padopon thuji aphan pura pini arkoi ni phaisir ke barni NIA chargesit ke pale thu sitame Okhil Gogoi abang niliphan jonghe case again do to bomb lapen NIA chargesit nang pale thu bomb sitame nili hearing dodun bomb ji pusi ningje pot News Text Report Karbiang News